pasa? ¡No! ¿Qué pasa? ¡Ah! Y no obstante, a pesar de estar compartiendo un día tan hermoso junto a los turistas, a la gente de Colonia, no nos olvidamos de un tema que realmente nos preocupa a todos. Nosotros nos preocupamos por la desaparición de los 3 niños en Juan Lacase.